Pag global, tak na naman talaga. Don't let hope and despair lead you astray. Wala. Follow me. Tawag lang yung mga yan. Dito. Iyak. Kalma lang, yung Lord, kalma lang. Kalmanin lang. Alag na tayo sa Lord, tara. Kunin natin yan. Storms come and go, but spring's hour remains true. Siguro lang sa Mia. Huli. Ay, tara, pasok. Tumus. Ayun yan.